Sini lagi ada acara, Bang. Iya, Bang. Tangan juga. Bang, kayu gondongan kayu. Abang nggak ikutan Itu ini? kayu dibikin Ikutan. papan. Itu rombong datang dari mana mau kemana nih? Yang namanya berdua kudu sopan. Oh, lewat kampung sini kudu sopan. Kudu sopan, Bang. Bang, sebelumnya ayo mengucapin dulu assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jadi begini, Bang. Iya, Bang. Jalan-jalan ke pasar Jumat, pulangnya mampir ke Keramat Jati. Maksud lu? Ayah merombongan datang dengan segala hormat, tolong diterima dengan senang hati. Waduh, perkara terima ntar dulu, Bang. Yang namanya muruya banyak kuta banyak jawara juga sembarangan, Bang. Maksud lu, Bang? Bang, mangga kue ini matang tengah hari. Jangan dipetik-petik kamu dahan-dahannya. Terus? Kalau abang datang kemari, pengen tahu maksud tujuannya. Oh, lu pengen tahu? Gua pengen tahu. Maksud tujuannya? Iya, Bang. Emang belum dikasih tahu? Gua belum kasih tahu. Tadi petasan udah Kasih tahu. Itu kayak orang-orang tahu. Iya. Ini begini, Bang. Ya. Kalau kata juragan gua, ada siang, ada malam, ada bulan, tentu ada matahari. Ya. Kalau bukan lantaran itu perempuan yang di dalam, nggak bakal ini rombongan jauh-jauh datang kemari. Perempuan, Bang. Perempuan. Namanya siapa perempuannya? Perempuannya. Lah, banyak kampung gua. Namanya siapa, Bang Yoga? Nazila katanya tuh. Siapa? Pon Nazila. Dulu, Bang. Iya. Najila ada dua. Nabila, Nabila. Itu juragan gua. Najila mana bapaknya siapa? Dulu kali. Nama bapaknya siapa, Bang? Ah, betul lupa dah. Pokoknya tuh namanya Pon Najila. Oh, Najila. Iya. Eh, Bang, murung-murung terbang kawan terbang tinggi jangan ditangkap. Abang ke Muruya rantan perawan. Emang di kampung abang cewek gak ada yang cakep? Buset sembarang. Kiu, kiu, kiu. Bukan sombong, bukan takabur. Iya, Bang. Di kampung juragan Kiu, gua kiu. nih, pakai legging aja cakep. Oh, legging. Legging, cakep. Legging. Ini begini, Bang. Iya, Bang. Kalau kata Bang Yoga, burung nuri jangan ditangkap, ntar burung nuri bisa mati. Iya. Di kampung juragan gua bukan kagak ada yang cakep, cuman yang Najila yang udah nyangkut di hati. Oh, yang melekat di hati. Iya. Cuma Neng Najila doang. Iya. Najila doang. Buset, bau, bau ya. Lu habis makan apa lu? Gua makan jengkol belum makan gua. Mungkin sampai lama. Jadi bergerak pengen masuk, Bang. Iya. Eh, Bang, ikan ditusuk di pinggir empang, baik-baik kena uratnya. Perkara masuk bukan kamu nih. Kalau di sini ada syaratnya. Oh, ada syaratnya. Syaratnya aja meruya. Lah ribet amat ya. Oh, Jadi mau ada syaratnya? ada, Bang. Bang, kalau ke Tanah Abang beli limo jangan lupa sambal kecapnya. Iya. Kalau emang itu yang lu mau, coba lu sebutin apa persyaratannya. Lu pengen tahu syaratnya, Bang? Kuda Coba. lumping dari Tangerang ke Dewan Materi menantu pasang kuping biar kami ada punya jago-jago satu persatu. Oh, jadi persyaratannya Kudu kudu dulu jagonya, Bang. kudu berkelahi. Kudu berantem dulu, Bang. Waduh, kudu berantem. Berani nggak lu? Lawan ini, Bang. Lawan. Lawan. Girang amat dia. Belum pengen nikah. Yogi namanya. Bang Yogi. Hah? Yogi. Oh, Bang Yogi? Iya. Iya, kalau gocap nggak inget gua. Ayo lawan, Tong. Jadi kudu ngerubin pang pintu. Lah iya. Bang, kata bintang di langit berawan-awan rebus satu gua hitungnya. Iya. Berapa banyak lu Bang, punya jagoan bakal dihadapin satu persatu. Oh, jadi berkeras. Berkeras. Eh, Bang, mau kecemang main di empang ikan sempat jadi matiin. Ngomong. Emang jauh kita bukti. Ayo mana jago lu? Mana jago, Bang? Mana jago lu? Lawan, Tong. Nih, gua jagonya mending pulang mundur. Ini timpalannya. Buset. Oh. Oh, iya baju. Ini jagonya, Bang. Lu dengar ini, Bang. Ya, gua Pohon cemara batangan lurus ketiup angin goyang-goyang. Yang begini dibilang jawara. Ya. Buset badannya kurus ketiup juga meriang. Oh, malah tiup doang lu. Sama gua. Buset. Emang tang gulintang awan tinggi gue berkawan bintang. Lu kalau ngomong jangan nantang, ntar gua sentil jatuh oleh kentang. Gua masukin burung batang. Ah, buset. Ayo lu. Gua masuk Jangan mau. Pantang. Udah, Bang, lu minggir lah, gua mau masuk, Bang. Lu kan mau masuk? Iya, gua mau masuk. Gua keras, Gua keras gua. Nih, pakai. Buset. Musik, Bang. Hei, hei. Lu. Hah? Bacok kalah bacok. Lagi ya. Lu temenan lu dulu. Gua. Sendiri main kasar. Ayo lu lanjutin, juragan kita lagi nukerin. Nukerin duit. Enggak senalak tuker. Ayo. Oh. Itu dari siapa itu? Jadi juragan gua. Ayo, buset. Macam-macam. Ini rombongan luar, mau belum? Sekarang lu begini aja nih, kan dari jadi juragan gua. Yang mana seret ke gua, yang mana nggak seret ke lu. Ini gua tandain. Adil ya, urusannya. Iya tandanya. Oh, tandanya. Ayo, Tong. Oh. Woi, dan larinya ke gua sih. Juragan gua. Juragan kita mana? Belum. Wah, kapan mulai? Jangan gede-gede. Juragan kita udah nyiapin. Ayo. Duit, enggak bensin sama korek buat bakar lu. Jadi. Begitu. Lu jatuh lu. Gila. Juragan kita ini. Sono. Kalau pulang dah nggak jadi lu nikah lu. Udah lu pulang. Wah, hebat juga jangan aja. Tenang, bentar. Bentar. Juragan lu udah nyiapin tuh. Mainlah biar lamaan. Bang, Pratama dari Jogo, si Rojali dari Marunda. Yang pertama kurang jago. Nih, masih ada gue yang nomor 2. Boleh jadi nomor 2. Iya, Bang. Minggir, Bang. Lu mau masuk? Iya, Bang. Tetap gua halangin. Minggir. Eh bang, mundur-mundur jangan mundur. Nemu belati di sana di tengah sawah. Eh sobat, lebih baik gua kata lu mundur daripada pulang tanpa nyawa. Waduh, pulang. Pulang dah. Pulang. Bang, burung kutilang di pohon benalu, gua keselak di bawah pundur. Gua pulang berasa malu, badan gua remak sedikit kagak bakal mundur. Lu jadi mau mundur. Kagak, Bang. Kurang mukanya. Ayo. Bacok. Nah, ini tuh. Lu dari juragan gua. Tuh. Woi, itu juragan gua juga ada. Berantem, berantem. Itu juragan. Woi, biarin juragan kita mau gocapan yang penting rutin. Lagi. Juragan gua. Juragan gua mau ada. Juragan gua nyawanya lama banget. Gimana gitu? Cepen Bang, RT Agus bang, buset sembarangan aja lu. Ya, lah. Berantem lah nggak punya kapan berantem. Ayo, ayo. Kalau belum 3 juta jangan berhenti. Iya, Oke. Punya kayak tawarin pamilis. Buset. Aku sama RT. Baru baru dia. Kalau belum diambil besok ini lu diambil ya. Jadi gitu. Belum. Belum. Ayo lu. Ayo, masih gua lagi. Keras juga ya. Mana? Gua belah palanya. Pulang. Main gua. Makanya lu jangan ngikut. Takut ketukar sama lampu taman lu. Kalah bang, jago aku udah kalah. Buset. Yang lain boleh lu jatuhin masih ada gua. Oh, lu mau keras. Gua masih Coba kamu lawan. Gua pengen masuk ke pelaminan. Kagak bisa. Gak bisa. Oh, lu yang ngadepin. Gua yang ngadepin. Puas. Lu begitu doang. Iya. Buset, kata gue harus itu berantem. Kan ada lu. Kata kalau lu mati, lu ngabarin ini lu. Iya. Ibu yang berantem nih. Iya. Nih Bang nalangin doang tuh. Aduh. Tuh. Apa? Iya tenang. Lalu gua iri. Masih giliran gua 2000-an sama gocengan. Kali giliran dia. Iya. Cepean, Cepean. gocapan. Iya. Enak gua hari ini. Ayo lawan. Langgar dipukul sih. Emosi. Orang penyok. Gara-gara kesaweran gua goceng. Ntar dulu. Nyiapin nanti aku. Hey. Pianto. Aku. Sekarang ini ganti seng nih. Juragan itu belum ada yang merah. Nah, tenang aja tuh lagi ngerokok. Oh, Pak RT Isal. RT Isal. Oh, Pak RT Isal tuh. Nyontek aja lagi. Nyontek aja. Ada dibeliin rokok. Ada dua katanya. Lagi gua. Terusin. Oh, RT Isal tuh. RT Faisal udah. RT Faisal. RT Faisal udah. Weh, RT ntar lu. Faisal apa lagi? Dia cepen mulu sini kocak. Enggak, jangan. Apa nggak enak sama RT Faisal? Ah, ayo. Ayolah ribet banget. Eh, mau ngapain dia itu? Le, weh, le. Ini lagi. Oh, ini mah ribet sendiri. Le, gimana ini, weh? Gua nanya gua gimana? Woi, Apaan? lu kedekeran aja tadi. Eh dia. Le, apa? Tadi gua buka kain enak. Kok lu ribet amat? Itu kagak bisa. Ini orang jauh-jauh no megang ono pegel. Ini gara-gara nungin ini kagak keluar. Nih begini Doli. Ya. Kelamat ini gua. Tadi begini. Ya. Gua tarik kain gua begini. Ya. Kemarin itu aja. Lah iya sama. Oh iya. Nih baju ini buka Doli. Biar oh, ribet. Ini buka. Nah, kainnya nih. Lu kan ada sono. Ikan. Nunggu ikan. Ini sebenarnya duit mau gua selain sama yang berhak. Oh, anak yatim piatu. Enggak, anak yatim piatu udah pada gede. Oh, janda. Janda udah pada bisa nyari duit. Ah, nenek-nenek. Bukan. Apaan? Bini gua, anak gua. Wah, bini itu tongkrongan lu juga, apa lu? Itu gak berhak. Yo. Gua maruk. Awas deh. Ntar dulu lu. Kalau berantem jangan curang. Apa? Yang tajam-tajam taruh. Golok udah. Golok udah. Cincin tuh. Cincin. Taruh. Udah. Jam tangan. Udah. Ini tajam ini. Gigi. Ayo. Boleh, tak kita boleh. Apa ya? Enggak, gua nggak belain. Ya belain gua lah. Lah tadi lu bini gua kata kalau gua mati bini gua buat lu. Iya. Awan. Udah lu nih. Lah udah, gitu doang. Ini gua ngelawan 3 orang ini. Iya, emang apa Tambahin takut 200 lu. Mati kita lu. Gua ngelawan 3 orang ini kalah, ini kalah. Kata gua jangan pada ngikut lu. Percuma ngikut. Bayaran buat gua semua. Lah, lu mundur berarti. Ah, Lu mundur berarti. mundur ke mana? Pulang. Ini banyak orang nggak bisa lewat PA. Iya. Ayo, sama. Mati lu. Wah, lili aspal ini. Aspal. Kemarin nih kolam renang boleh aja lu tarik gua. aspal. Ini aspal. Gua baret. 15 juta. Ayo mana lagi jago lo? Masih ada? Woi gua. Ayo coba gua pengen dengerin lu pantun. Ayo pantun gua pengen tahu, Gagap. Lu datang kemarin main masak aja. Masuk. Masak. Ayo, Gap. Dan pagi gua lu mau masuk kemarin. Ayo, Gap. Jadi lu jagonya. Wah jelas. Emang jalan-jalan ke pasar Rebo jangan lupa beli kado. Yang begini dibilang jago mendingan suruh pulang lawan kebo. Lah jago ganteng begini sudah kebo. Lawan orang berarti Bentar aja lah. Apanya ganteng? Mundur. Sampah penyama. Sampah siapa sampah? Apa menyama? Apa? Siapa? Gua, Ah. si Ramdhani. Wah Ramdhani. Ada apa? Wah, tukang keromong kayu iran tukang gaharodanya tiga. Iya, terus? Lu kalau ngomong kudu punya pikiran. Nih ntar pinggang lu gua bikin kata tiga. Waduh. Waduh. Eh bang, Wah, ya. di atas keromong ada palu, ambil kampak di dalam sumur. Ngomong depan gua jangan belagu, muka lu kesempak dijemur. Waduh. Nenek-nenek udah pada bolong. Eh Ramdhani. Ada apa? Tangan kiri pegang pita, tangan kanan pegangnya pikulan. Terus? Gini hari jangan banyak cerita, buktiin saja buat. Buat. RT habis mana lu? RT Lu main golek. RT Isal. Tuh, Oh, ini iya. dia. Siapa? Tadi siapa? Ya, aku yang ngasih. Bocap lagi denger saya. RT Agus katanya. Oh, RT Agus. Ya. Bang Yogi sama rombongan ada yang sanggup nggak ngeliat darah? Nggak ada yang sanggup ngeliat darah? Nggak ada yang sanggup? Sama saya juga nggak sanggup. Wah. Lain cerita. Kata gua ngorok kali. Nah ini main nggak ada BPJS ini. Ayo. Ada RT nang aja. Ada RT. Ada RT bikin. Dia orang ini di sini nggak Mitra ada keluarga masih dekat. Lu ngapain dia? Jangan mantek gua li. Lagi gua lagi begini lu kelewat aja orang bikin awas pakai bacok. Gara-gara lu gua jatuh, gua pengen bacok dia nih. Kenapa lu? Lu mau ngalang-ngalangin lu marah sama gua. Lu jangan ngalang-ngalangin gua. Ini palang pintu jangan nih. Palang pintu sama teman tuh. Oh, sama teman. Tuh, sama teman mah. Enggak, sama teman enggak boleh sama PRT. Masuk lagi. Jangan lu. Nah, ini yang berantem ini yang repot. Jadi jangan begitu lu sama teman. Ya udah terusin. Mati dah lu nih hari lu. Ayo. Gua lagi ada meja. Ayo. Kagak. Enggak. Kata gua mau tahu yang ngepel. Oh, itu lagi begini aja kata gua mau. Gatel ya gatel. Gatel. PA. Tua-tua masih tolol aja. Oh. Good. Good apa good? Good bagus. Inggris ini mah. Nah, welcome. Iya, orang yang udah kelar. Oh, kalau begitu no smoking. Bang, Iya, ada apa? sekarang tangga bukan orang tangga, tangga dibikin dari kayu kenari. Ayo bangga berubah bangga mantu yang begini ya cari. Oh, jadi udah boleh masuk. Boleh masuk, Bang. Lu ada pantun nggak lu? Mantu, lu mantu enggak? Bang pisang batu, pisang empenen gado-gado si kacang tanah. Terus? Wanita satu banyak yang kemengen kalau udah jodoh nggak bakalan kemana. Oh iya. Gua juga ada pantun. Apa tuh? Hari ini hari Senin, besoknya hari Selasa. Maksudnya? Hari ini jadi pengantin, besok malam baru berasa. Nah, lu ada pantun? Ya, nggak tahu. Ah, udah. Ada. Ada apa lu pantun lu? Kayak gue pengen tahu sih kagak pantun, kayak kagak. Trang tang trang dreng deng deng. Lu pantun apa terang deng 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 deng. Ini suara sing bego. Deng deng deng. Coba kita dengerin gimana? Iya, bener. Trans apa lu? Lupa. Udah, jangan pantun. Udah, Bang. Udah, sekarang boleh masuk. Ayo, boleh masuk. Sekarang gua ucapin assalamualaikum. Jangan matiin. Dari orang tua, Mang. Dari orang tua. Dari orang tua yang sambut. Terus, terus, ya, terus, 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 Cek 1, terus, cek 1, 2. terus. Selamat datang kami ucapkan kepada keluarga besar.